Тыйыс тымныылаах кыһыннаах Сахабыт сиригэр ититии сүрүн кыһалҕабыт. Сылаас дьиэ, нус-хас олох. Айылҕабыт гааһын туһанан сылааһы хааччыйыы биһиги республикабытыгар 1967 сылтан бэттэх күүскэ киирэн социальнай эбийиэктэр, кэтэх дьиэлэр күөх төлөн сылааһынан ититиллэн тураллар. Күн бүгүн республика отуттан тахса бырыһыана гааһынан хааччыллан олорор. Бүгүҥҥү биэриигэ күөх төлөн кыымы саҕан хас биирдии алаһаҕа киириитигэр үлэ иһиттэн хайдах барарын сэгэтиэхпит. Биһиэхэ бу диэбитэ 1999 сыллаахха апрель ыйга саас гаас киирбитигэр бу дьыбары дьиэ кэргэн ыла үөрүү-көтүү бөҕө туох баар хараам көлөһөммүтүн үлэбитин-хамнаспытын мунньаммыт хаччытын иин төлөөммүт киллэрбиппит. Дьиэбит онтон онто сүрдээҕин сылаас, Гаас баар буолан уот да бардаҕына эрэйи көрбөппүт, куруук былаана дьэ били аҕабыт бана гааска иккитин икки сыллаах үлэлии киирбитэ, онон дьэ бу гаас күөх төлөн биһи дьиэ кэргэҥҥэ олох саамай туох сыһыаннаах прямой диэбит курдук нууччалыытан эттэххэ. Күөх төлөн харгыһа суох нэһилиэнньэҕэ тиийиитигэр үлэ тиһигин быспакка барар. Тыйыс тымныылаах кыһыҥҥы кэмҥэ чөлүгэр түһэрэр, саҥардар, өрөмүөннүүр үлэ тохтообот. Биэһинтэн тахса кыраадыска да тымныыны буурҕаны аахсыбакка олохтоох кадрдар үлэлииллэр. Теплицаҕа газ киирэрэ олох сүрдээх улахан оруоллаах. Мин бу кэргэним бэйэтэ олох барытын илиитинэн оҥорор буолан, толкуйунан толкуйдуур буолан мантан дьиэттэн быһалыы эмиэ гааһы тардааччыбыт. Уонна күһүн ото хойук октябрь биэс тыһылатыырын диэри газ холбонон теплицэбитигэр төһө баҕарар оҕуруот, помидор, перец үүнэр. Үүннэрэн ону бэйэбит тууһуубут, заготовкалыыбыт, кэнсиэрбэлиибит, онон кыһыннары бэйэбит үүннэрбит аспытынан дьэ тото-хана оҕолорбутун да хааччыйбыт. Оннук. Хойукка диэри үүнэр буолааччы. Хойукка диэри үүнэр ааһа. Дьиҥинэн бу гааһы сүүрдээҕин ыаллар бу тыа ыаллар туһанан ханна баҕарар киллэриэхтэрин сөп, гарааска даҕаны, теплицаҕа даҕаны, кыахтаах дьоннор хотоҥҥо да киллэриэхтэрин сөп курдук. Соҕотох оккочуох, ону була замена котла оҥотторорбутугар гаражпытыгар эмиэ газ киллэртэриэххэ диэммит толкуйдааммыт бу икки котелу сразу кэккэлэһиннэ туруортарбытым. Документ оҥотторон ити тугун барытын эккирэтэн гааһын турбатын. Оттон наһаа улахан сумма барбатаҕа билигин гарааһым буолан мантан 105 метрэ турар. Ону билигин бу котел бу гараж сылыта турар. Ону последующем өссө бу манан теплотрассыгар иннэ кранын уже оҥорбутум. Уонна билигин эһиилгэттэн теплицаны холбуубут. Газ баар буолан онтон чэпчэки олоххо. Мас мастаабаккын, уна муускун уонна хааргын эрэ дьаһайаҕын. Ол курдук буолла. Ото бу биир котел буола отдельно буоллаҕына бу дьиэни бартын сытыым. Бу дьиэ буоллаҕына 104 квадратный метр барта. Ол иһин бу биир котел манна турар, биир котел иннэ турар. Оттон манна киллэрбиппит быдан боростуой чэпчэки курдук буолан. Холобура гаражка мантан ол уулуссаттан барарга сыаната быдан ыарахан буолуон сөп. Толкуйдаан көрдөххө. Үөһэ воздушканан барар хас оҕолүүтэ хас туохтааһына хаччы буолан сөп буоллаа дии. Ол иһин биһи боростуой ньыматын толкуйдааммыт маннык оҥорбуппут. Теплотрассаны буоллаҕына сири хаспыппыт кыратык сүүрбэ сантиметр Уонна барыта пластиковай турбанан ол гаражка диэри 105 минуты сир аннынан тамара изоляцияламан просто тэҥнээн эрэ кэбиспит. Бу мин Томторго турар курдукпун, ол эрээри бу Дьокуускай куораты бүтүннүүтүн итиэннэ өрөспүүбүлүкэ үгүс улуустарын күөх төлөнөн хааччы сытар газ хорук тымыра буолар. Магистральный турбааһар бу Бүлүү улууһун Кыһыл Сыырыттан бу манан кэлэн Дьокуускай диэки барар. Сегодня мы подаем электроэнергию на объект релейной станции, которая, которая обслуживает газопровод, связь по газопроводу осуществляет. На данный момент как раз вот это вот вводное устройство коммутационное, через которое будет подано напряжение на эту станцию. Что ждали мы очень долго. По крайней мере, ну сколько, сколько стоит вот здесь эта релейная станция, я точно сказать сейчас не могу, но... Ну, 10 лет точно есть, наверное. 10, 10, 10 лет я вот здесь работаю, то вот это вот за этот срок как раз 10 лет. Вот да. поэтому большое событие. Күндү көрөөччүлэрбит билигин дьэ биһиги бары көрөн турдахпытына бу биһиги биһигини гааһынан күөх төлөнө хааччыйар тэрилтэлэргэ биир тэрилтэҕэ уот киирэр үөрүүлээх түгэнигэр кэлэн турабыт. Кырдьык оттон көрдөххө эрэ боростуой курдук ол гынан бу элбэх сыралаах үлэ түмүгэ буолар. Чара. Раз, два, три. Да будет свет. Да, да будет свет. И все. Бүгүн биһиги бу сиргэ уот холбонор кэмигэр туоһу буллубут. Оттон мин бу кэннибэр турар манна газтан уоту ылыы барарта. Холобура бу манна баара суоҕа 405 ватт эбит буоллаҕына, билигин электричество 10 киловатт итиэннэ 220 вольту биэрэр буолар. Оттон бу тоҕо маннык оҥоһуллар диэн этэр эбит буоллахха, магистраль 2500 километр устата барар. Бу газпыт хорук тымырын тухары бу маннык хүрбэлии отуттуу төрдүннүү километр буола-буола бу маннык сибээһи олохтуур маннык станциялар бааллар эбит. Служба технологической связи линейного управления магистрального газопровода эксплуатируется 13 объектов, на которых применяются автономные источники питания, использующие природный газ для выработки электроэнергии и являются очень дорогими техническими устройствами. В связи с окончанием срока эксплуатации автономного источника питания на этом объекте, на данном объекте, руководством компании было принято решение о строительстве линии электропередач к данным ПРС. Эксплуатационные затраты данного объекта по энергообеспечению составляли порядка 110 тысяч рублей в год. Введенная линия электропередач позволит снизить эксплуатационные расходы по энергообеспечению до 43 тысяч в год, а также позволит уменьшить расход газа на собственные нужды на 35 тысяч метров кубических в год. Бүгүн биһиги кэлбит түгэммитигэр үөрүүлээх түгэн буолар. Ол курдук Дьокуускайтан Таастаахха, Таастаахтан Салбаҥҥа барар уот линиятыгар манна холбонон, аны бу газ ситимигэр үлэлиир дьоҥҥо анаан энергетиканы уоту холбуур күннэрэ. Онон биһиги бу үлэ хайдах барбытын туһунан сиһилии бу тэрилтэ генеральный главный энергетига Владимир Анатольевич В этом году произведены работы по строительству линии ВЛИ 0,4 киловольта, которая запитывает релейную станцию, шестую релейную станцию, которая газопровода. Здесь подключение были выполнены работы по строительству столбовой трансформаторной подстанции и линии электропередач до релейной станции. Ну, протяженность линии получается 850 где-то метров, 0,8 километра. Линия выполнена СИПом, провод СИП, то есть защищенный провод, ну, выполненный по всем условиям проекта. Выполняла подрядная организация «Восток Энерго». Выполнена качественно, поэтому будем надеяться, в этом году у нас основное питание по газопроводу уже будет от линий. То есть электроэнергия, основное питание это у нас будет электроэнергия, а не источник питания, который сейчас нынче уже себя выработал и требует замены. Ага. То есть до этого чем питались? Газом? Да, там газовые стояли теги, то есть генераторы. Вот. Сейчас они уже свой ресурс выработали, их предстоит замена. Ну, это дорогостоящее, так сказать, мероприятие, поэтому был руководством принято решение, ну, построить линию. Это порядка в 2 раза дешевле обойдется предприятию, чем замена того же оборудования. Я думал, что газовикам электричество не надо. Оказывается, надо, да? Электричество всегда везде надо. Основное это. Не зависит от газовиков, не газовиков, да? Да, ну здесь все зависит еще от линий, которые ПАО «Якутскэнерго», в какой близости эти линии находятся от нас. Есть такие участки, где линии далеко, поэтому у нас, ну, допустим, мы используем газопоршневые станции, основным питанием, которые у нас являются на опорных пунктах. Вот сейчас перешли. Поэтому там, да, основное питание у нас от газопоршневых станций. У нас на обслуживание АГРСов порядка высоковольтных линий где-то порядка 18 километров и низковольтные линии 0,4 киловольта тоже порядка 25 киловольт. Ну, это воздушно-кабельные линии, будем так говорить. Вот. А на опорных пунктах, вот, которые стоят уже вдали, вот газопровод, там у нас основное питание это газопоршневые станции. Вот мы тоже перешли со станций с дизельным топливом на газопоршневые. Это намного дешевле, упрощает нашу, потому что все-таки газовики. Кэм-кэрдии бардаҕын ахсын саҥа сүүрээн хайа баҕарар үлэҕэ киирэр. Саҥа технологияны тутуһан үлэһиттэр бэйэлэрэ дистанционнай кэтээн көрүүнү тэрийэр кыахтаммыттар. Биһиги курдук улахан республикаҕа саахал тахсыбытын, газ тэстибитин, туох эмэ уларыйыы буолбутун биир сиргэ олорон көрөн хонтуруоллуур туһугар үлэ хас эмэ сыл устата барда. Магистральнай турбаны тэйиччиттэн олорон кэтиир тиһиги киллэрии быйылгы сыл биир сүрүн ситиһиитэ буолар. Бу туоххан аллах кумахтары? Так, бу кумах биһи газопровод ремонтнубут. Кыра ремонтный участоктар оголенные участки диэн. Оголенные участки ол газопроводпут көстөх этэр сирдэрин биһи бу кумаҕынан засыпкалыыбыт. Бу карьер обслуживаниета примерно хас биирдэ түтүөр а тут 200 километр буолар, балата уопсай 70 километр. Хас техника үлэлиир? Билигин бу биир бульдозер үлэлиир разработкаҕа. А так кэлин самосвалларбыт биһиэхэ биэс самосваллаахпыт, биир погрузчиктаахпыт. Маннык карьер төһө элбэх баар дии манна? Биһиэхэ уопсай икки карьер бар. Маннык. Бу Ханчалы диэн карьербыт, хаамай бастакы карьербыт, уонна 250 диэн карьердаахпыт, Киҥкимэ. Ол куораттан арыычча чугас турар. Киҥкимэҕэ быйыл хаҥардыы разработкалаатыбыт, а так Ханчалыга сыл аайы уонча тыһыынча курдук куб кумаҕы разработкалыыбыт. Ото манна хас куб диэтиҥ? Бу манна уонча тыһыынча. Онтон бу маннык карьер баара үлэҕэ чугас диэн курдук буоллаҕа дии да? Аха, бу табыгастаах буолар үлэбитигэр. Ол иһин бу табыгастаах расстояние сэттэ уонча километр. Кэлин уже улахан табыгаһа ол иһин билигин өссө үлэлэр бара тураллар. Өссө атын сирдэргэ эмиэ манна газопроводпут устун онно карьердара разработкалыыр курдукка. Бу техникалар манна хайыннары кыһыннары үлэлэр. Эбэтэр барыта кыһын үлэлэр ордук. Разработкабыт үлэбит в основном кыһын буолар. А так бу техника хин бир манна хайыннара баар буолар. Хаалар. Оччоҕо манна база бар да? База бар, аха. Билин ол базаҕа хотору барыахпыт. Онно өрөмүөннүүр үлэтэ эмиэ барыта манна миэстэтигэр. Миэстэтигэр буолар, аха. Ремонт үлэтэ. Гараж бар. Гаражтаахпыт. Ото ремонт. Ремонт өттө хин бир онон баар буолар. Ото бу сир арен туох диэн буоларый бу ким бас билиитигэр баар сир буоларый? Ото бу биһи арендованный сирбит. Уонна бу конкретно лицензиялаахпыт. Лицензия аламмыт манна хостуур бырааптаахпыт. Слепцов Степан Гаврильевич диэммин. Бу тэрилтэҕэ үлэлээбитим. Сахатранснефтегазка үлэлээбит алтыс сылым буолла. Бульдозериһинэн киирбитим. Вот, үлэм үчүгэй. Бүгүн бульдозерист диэн идэлээх буоллаҕын дии. Ханна үөрэммиккиний? Мин горногеологический техникум Хаандыгаҕа үөрэммитим. Машинист эскаватора, бульдозера диэҥҥэ. Уонна 2015 сыллаахха бу Олкуҥҥа киирбитим Сахатранснефтегазка. Онно билиҥҥээҥҥэ диэри үлэлии сылдьабын. Тугу үлэлиигиний? Эбээһинэһиҥ тугуй? Отто бу техника, машинист бульдозера, кумах бэлэмниибин. Элбэх үлэлэрбит, в общем, по газопроводу буолар. Замена трубы онно үлэлиибит. Онтон бу билигин төһө элбэх кумаҕы манна хайыгыный ол сен кумаҕы манна? Кумаҕы биһи газопроводка таһыахтаахпыт, валикка, основном валик оҥору, валикка кутабыт, переездтарбытыгар кутабыт. Ону билигин 10 тыһыынча кубу бэлэмниэхтээхпин бу сылга. Вот, ол курдук. Ата билигин төһө элбэх оҥоро Билигин 4 тыһыынча курдук баара буолуо. Примерно. Өссө да 6 тыһыынча наада. Үлэбит. 5-ке дылы үлэлиибит, ол 8 чаас үлэлиибит, онон үчүгэй. Сынньанаҕын ду? Сынньанан, аха. Эбиэттиир булаххыт дии. Эбиэттэн 12-ттэн эбиэппит. Оттон ол үлэ условията хайдах тэриллэрий? Үчүгэй. Условиябыт олох үчүгэй. Киһи үлэлииригэр. Вот. Манна тугунан анньар буоллаҕын дии да ити? Эбэтэр хостон таһарар дуу? Да. Кумаҕы бастаан рыхлыы гынабын. Онто ол кэнниттэн дьэ аамай анньааһына аҕаланар. Техника хайдаҕый? Эргэ туһаҕа дуу? Техникабыт отто хин бэтэрээҥҥи. Атын биир техника аата биир алдьанара элбэх. Онон кэминэн оҥостобут бэйэбит. Бэҕит оҥостоҕут да? Бэйэбит аха. Бу сиртэн хостон таһараҕын дуу хайдах дуу? Сиртэн аха. Заготовка. Манна бу олорон айаннаан истэххэ халыбаратар либератары киһи тылайар эбит. Оттон эйиэхэ хайдаҕый халайбаккын да маннык күнү быһа. Оттон үөрэнэ хааллаҕым дьэ. Хас сыл үлэлээн. Алта ыалы быһа маннык либри халыбыр ыйдьан. Оннук да бу. Оттон түстэххинэ туох буолар аха өссө тугун тиийбэт буолаалара буолуо. Көтө сылдьар курдук булабын бу. Хаһыы буолар үлэлиигитий? Отто бу тугунан биригээдэннэн ыыталлар. Отто мин кумах бэлэмнээһигэр бульдозерга оҕотохпу олин оҕотох кэллим бу. Так бульдозеристар хим механизатордар элбэхпит ээ. Хаалла. Бары тус-туһунан техникалардаахпыт. Ону өрөбүлгэ өрүүгү тигин. Өрөбүлгэ суох, манна туох буолар. Биһи вахта курдук кэлэбит по. Оччоҕуна тохтоло суох үлэлэр дүллэ. Хас хонук үлэлиигитий, хас ыйду? Оттон 15 күҥҥэ ыытылла. Бу билигин 15 күҥҥэ кэллим. Ол үлэлиир дьомо. Уонна 15 күннэ бараҕын. Онно онно хаһан командировка ыытыахтарыгар диэри. Манна оҕотоҕун дьэн хайдах аралдьыйаҕын наар барыта биир буолуо дии бу төттөр таары барыы кэлии. Оттон эппитим курдук үөрэнэ хааллаҕым дии. Холобура, көмүскэ үлэлиир дьон эмиэ оннук этэ. Өттө ыһыдьыбытым көмүскэ. Эмиэ нар бульдозериһынан да? Киһи үөрэнэ хаалар. Олорон эрэ лыгын иин боло. Ыллаан бөҕө бу. Бульдозеры миһин аҕыры ыһыппын диигин да? Эй дойдугуну бэн? Бэйэм үөһээ Халымабын. Үөһээ Халыматтан Ыраахтыы дьэрэбиккин дии. Оччоҕуна үөһээ Халыматтан кэлэҕин дуу эбэтэр манна куоракка бааргын дуу? Куоракка, куоракка көһөн кэлбитим. Дьиэ кэргэннээххин? Дьиэ кэргэннээхпин, биир уоллаахпын. Уолум Маннык үлэлииргэ сөбүлүүгүн? Сөбүлээн, аа. Үлэҕиттэн хаамай туохтан дуоһуйаҕыный? Туохтан дуоһуйаҕын да? Ото бу техника унахтан аҕай кэлэбин. Бэйэм бэйэҕэр илдьэҕин? Бэйэм бэйэбэр маннык илдьэбин. Ото маннык ыччат, саха киһитэ, саха ыччата промышленноска үлэлиир диэн билигин иччэ политика бара турар дии. Биир республикабыт политикатыгар инньэ гынан олохтоох киһи бэйэбит маннык промышленноска үлэлиэхпитин сөп эбит дээ санаар хайдаҕый? Хөп бөҕө буллаҕа дии. Билиҥҥи үөрэх барыта баар. Билин сахалар ханна баҕарар үлэлиэхтэрин сөп. Чэ, махтал. Итиннэ, ха. Дьэ, ити курдук бульдозерга киирэммин арааһата бастакыбын олорустуҕам дии маннык улахан техника бульдозер иһигэр онон хайда эрэ илибэритэн салыбыратан күүстээх үлэни үлэлииллэр эбит уолаттар онон биһиги бүгүҥҥү геройбутугар махтанабын уонна ыччат промышленноска төһө баҕарар үлэлиир кыахтаах диир онон саха дьонун сэргэтин биһигини олохтоох дьон биһиги бэйэбит сирбитигэр уоппутугар промышленноска үлэлиирбитигэр ыҥыраллар. Позапрошлом году для работников, находящихся на работе в трассовых условиях, мы поставили водочистные, водочистное сооружение. То есть набираем воду в озере или в речке, заливаем в эту емкость и через очистное сооружение получаем кристально, почти кристально чистую воду, чтобы люди, работающие в трассовых условиях, пили хорошую воду. Оҕо сааспытын санатар харыйа оонньуура тииҥ бу кырдьык дьиҥнээх харыйаҕа ыйаммыта. Хайдах эрэ манна биһиги сэбиэскэй саҕанааҕы киинэлэргэ сылдьар курдук сананабыт. Бу вахтаннан үлэлиир дьон олорор сирдэригэр олус үчүгэй условия тэриллэн, бу хаар күрдьүгэ, маннык киинэҕэ көрөр бу курдук дьиэлэрбит, аны бу баанньыктаахтара үлэҕэ барытыгар условия тэриллибитэ, билэн турар киһи манна кэлэн үлэлиэх эрэ курдук. Онон хайда эрэ манна кэлэммин, бу харыйаны, бу дьиэни, маны барытын көрөммүн, мин хайда эрэ Сэбиэскэй Союз киинэтигэр тиийэн хаалбыт курдук сананным. 31 добрый день. 3 819, 3 821, 3 737, на улице минус 40. С 7 утра выходим, обходим, осматриваем все кругом, все хозяйство, чтобы все было в порядке. И до вечера. Четыре раза в день сводку даем. Сводки о чем? Давление газа, температура. Вы здесь давно живете, да? Ну, если с самого начала, то 8 лет уже. Родной уже, да. Да. Мы сюда как домой едем. То есть вы здесь сколько-то дней работаете и ходите или как? Сейчас вот вахтовый метод 1,5 месяца. Работаем 1,5 месяца в городе. Это крановый узел. В нашу задачу также входит и как и ремонт, и замена крановых узлов по магистральному газопроводу. Вот в этом году мы закончили замену кранового узла на 194 километре. Вторая нитка. Это вот новый крановый узел. И отсюда мы поменяли 20 километров газопровода еще диаметром 530. В этом году тоже закончили. Вот. Это большая работа, кстати. Это очень большая, это трудоемкая и очень по финансированию очень трудозатратная. Мы все благодарны нашему руководству, что оно идет нам навстречу и выделяет такие огромные средства, чтобы обезопасить как бы газоснабжение республики. Если случилась, не дай бог, аварийная ситуация, крановые узлы служат для перекрытия участков. Ну, аварии, конечно, бывают, как без них, но пока мы стоим, то я надеюсь, что ничего страшного не произойдет. Третья нитка у нас, она, скажем так, почти новая. Вторую нитку мы стараемся каждый год делаем ремонт, ремонт. Ну, первая, конечно, уже старенькая, уже больше 50 лет. Ну, тоже латаем. Стараемся поддерживать ее. Чтобы... А так, ну, я, в принципе, думаю, что все у нас нормально. Билигин биһиги бу Нам улууһун Таастаах нэһилиэгин аттыгар баар газ базатыгар кэлэн турабыт уонна бу манна дьэ өрөмүөннүүр үлэни ыытар база тэриллэн турар. Манна оттон биир үксүн үлэ сайыҥҥы кэмҥэ тигинэччи барар. Билигин мин бу кэннибэр көрөргө курдук танкеткалар бааллар. Бу манна кыһыҥҥы суол баар сиригэр кинилэр тохтоон олороллор. Оттон атын базаларга барыыга суол суох буолан аҥардас бу маннык танкеткаларынан эрэ сылдьаллар. Онон бүгүн биһиги бастатан туран бу өрөмүөннүүр база начальнига Андрей Макарович Николаевы кытта кэпсэтиэхпит. Андрей Макарович, дьэ бастатан туран бу база сүрүн үлэтин соругун билиһиннэриэххэ. Бу база былырыын киирбитэ, 19 сыллаахха. Ол иннигэр бу манна боростуой дьиэ турар этэ, дом оператора диэбит курдук. Сүрүннээн биһи манна Хуол аһыллыбытар, бу круглогодичный хуол аһыллыбытыгар массыынанан кэлэр буолбуппут. Бу маннык гусеничный вездеходтарбыт үлэлэрэ барыта хайын буолар. Биһи газопроводы устун хайыннар өттүгэр массыына сылдьыбат, ол иһин чисто маннык эрэ массыыналарынан сылдьабыт. Аны хайыҥҥы үлэбиттэн маайтан хааланар, маайтан октябрьга дылы үлэлэр саҕалананнар, ол иһин бу манна кэлэн тохтууллар этэ маннык вездеходтар, онон бу мантан биһи үлэһиттэрбитин боростуой массыыларынан куоракка дьэрэтибит. Ол кэмигэр манна туралларыгар ремоннаныахтарын наадалар. Онно ремоннаналарыгар улахан туохтаҕына туох материал, приспособление диэбит курдук туохтаах. Ол иһин руководство биһи манна вопрос туруорбуппут ремонтная база картыкаһыахха диэн. То диэтэххэ мантан куоракка диэри өссө 10 километр газопровод, газопровод устуайынныыр эмиэ ол маннык вездеходтарга эмиэ проблематично оҕус. Куорат өттүттэн бу маныаха диэри примерно бу хүрбэччэ километр болото, болотистай местностях анараа өттүттэн куораттан в принципе маннык легковой массыына тиийиэххэ круглый год диэн курдук. Ол иһин манна опорная точка диэн курдук аһыахха диэн толкуйдаммыппыт. Онно бу маннык көрөргө курдук бу кран балка курдук баар. Ити вездеходтары ремоннуларгар ыарахан хапчаастарын көтөҕөргө. Ол иһин билиҥҥи хайыҥҥы өттүгэр бу билигин үс эрэ вездеход хаалан турар. Үксэ барыта куоракка тахсыбыттара. Улахан капремонт курдук оҥоһуллар, бэлэмнэнэллэр. Адаах хайыҥҥы өттүгэр вездеходтар манна кэлэн тохтууллар. Манна бригаданы ыытабыт, хоппардарбытын, механизатордарбытын, слесардарбытын уонна кэлэн манна ремоннуллар. Көрөргүт курдук манна түөрт балок туруорбуппут. Бу дом оператора, основной оператор көрөр сирэ. Кини бу базаны постоянно манна олорон курируйдуур. Ол газораспределительная станция, именно эти улахан давление кэлэр, ол итинтэн уже деревня кыра давление барар. Бу вагон кухня столовая диэн. Онно дальше бардахха жилой блок бар, дьоннор олороллор аҕыс миэстэлээх уонна слесарный балок диэн баар. Бу маннык миэстэтигэр сылдьан олорон үлэлиир үлэҕэ табыгастаах диэн буллаҕа дии. Үлэҕэ табыгастаах уонна бу вездеходтар биһиэхэ бу өттүгэр именно бу Дьокуускайтан Мастаахха дылы тоҕус вездеход баар. Маннык вездеход Заречьеҕа биир вездеход уонна Ленскэйгэ биир вездеход. Уонна бу уопсай 11 вездеход биһи өттүбүтүгэр ол хапчаас өттүгэр улахан аҥаарын затратаны бартын вездеходтар ылаллар. 11 эрэ техника эрээри, биһиэхэ уопсайа сүүстэн тахха техника бар. 11 техника улахан затрата, улахан аҥаара барта бу затрата хапчааһыгар кинилэргэ буолар. Ол иһин оннук хапчааска экономиялаарыбыт, путь сокращения оҥоробут. Онно быйылгы эффекпыт диэн бу вездеходтар почти ноябрьга дылы үлэлээтилэр. Үксэ үлэлэрбит барыта хайыҥҥа өттүгэр буолаллар. Подготовка к отопительному сезону диэбит курдук. Потребление гааһа кыччаан, ол иһин газопроводтарга переключение оҥоруохха сөп, ханнык эрэ нитканы тохтото, онно ремонтнай үлэ барар. Ол иһин бу вездеходтар олох тохтобула суох үлэлии тураллар, хайыннар уста. Маайтан октябрьга диэри кэллилэр, бардылар, кэллилэр, бардылар. Аҕыйах бириэмэҕэ ремонт барда, төттөрү бардылар. Олох тохтобула суох үлэлии тураллар. Оччоҕуна бу маннык база тэриллибитэ көдьүүһэ улахан диэн этэ. Улахан. Улахан биһиэхэ маннык табыгастаах. Уонна бу кэлин да куйдаатахха специально биһи маннык вагоннары туох диэн ылбыппыт. Постоянная буотах в любой момент бу на санях тураллар. Оттон билим маннык заваленка оҕоллор кыһыҥҥы на санях тураллар. В любой момент ханнара база холлар кэлин региональный холлар аһылыннахтарына в принципе биһи бу базабыт ылан ханна эрэ сиргэ көһөрүөхпүн сөп диэбит курдук. Мобильный хаҕыс диэбит курдук. Оннук эбит. Бу мантан салгыы төһө ыраах сирдэргэ манна үлэ барарый? Бу мантан бу билигин отметкаларбытынан ыллахпытына 216 километр диэн. Бу газопровод 214-216 километр диэн. Ол аата биһиэхэ мантан туохха дылы Мастаахха диэри биһиэхэ манна почти хас километр бар? 216 километр бар уонна өссө 60 километр, 300-тэн тахха километр биһи ол өттүн көрөбүт. Ол онно барта болотистая местность. Онно массыына сылдьыбат танкеккалар сылдьар. Онно массыыналар сылдьыбаттар, чисто танкеккалар сылдьаллар. Вездеходтар. Ата бир муннур эйгэҕэ төһөлбөх киһи үлэлиир? Осы мин службабар 122 киһи бар. Ото хоппардары кытта холбоон барларын кытта слесарьдар өтүлэргэ сүрбөччү слесарьдаахпыт. Ото слесарьдар олбохонно токардар сварщиктан им бары холбоон киирэллэр. Оччо кинилэр үксүн үлэлэрэ хайыҥҥы кэмҥэ буолар да? Оо, хата кинилэр базабытар хин бир хайын кыһыҥҥы өттүгэр ол техниканы, колесный техниканы ремоннулар. Хайыҥҥы өттүгэр манна уже көһөрө-көһөрө манна үлэлэтэбит. Бу манна Таастаахха оператордаабытын билбэттэн тахха сыл буолла, үлэлээбиппит. Биһиги буоллаҕына бу объектары барытын оттон көрөн олоробут. Ол анараа газораспределительнай основной үлэбит газораспределительная станция. Онтон бу сайыҥҥы бириэмэҕэ бу туох ремонтнай базаҕа үлэлиибит. Онтон хайын үлэбит ремонтнай базаҕа үлэбит элбэх буолар арыый да кэлии-барыы танкеткалар кэлэллэр, иннэр транспорт иһин элбэхтик кэлэр бары. Ону көрөбүт, истэбит, кэлээччилэргэ, бырааччыларга көмөлөһөбүт, олор кэлэн барыларын хонтуруоллуубут уонна бу туохха диспетчергэ барытын эрдэттэн мантан туохтуу олоробут. Оны олор туохтурбут сибээспит рациябыт баар, телефонунан, сотовай сибээһинэн, телефонунан барытын кэпсэтэ олоробут. А так манна олорон эрэммит ол станциябытын син биир көрө олоробут. Ону көрөрбүтүгэр булаан бу шкаф ВПО диэн бар. Бу шкаф ВПО буоллаҕына компьютер мантан станциябыт хайдах үлэлиирэ барыта көстө турар. Кини входной давлениета бу үөһэ били урут буоллаҕына биһи тугунан көрө була килограммына көрө була билим була мегапаскальга көһө аалдыбыт сэр. Америкалар кенин курдук ол иһин буолан билим мегапаскалынан буолаҕына үс үс сыала хэттэ үс диэн буолан турар. Бу 37 килограмм буолан. Ол ата 1 квадратный сантиметрга 37 киленнен анньан турар бу давление туохтан кирэр давление Онтон такыытын буоллаҕына биһи бу дэриэбинэ биэрэр туох бу газ буоллаҕына 6 киилэ кыччатабыт. Онтон ол кыччаан кэлэн бу манна газораспределительная станция бар бу туох кэнэ угрыстар кэннэрэ ол онно кирэн өссө аччаан дьэ биирдэ туохха барар. Биһи буоллаҕына основной үлэбит диэн буоллаҕына мантан давление кэлбитин биһи туохтубут гааһы кэлбитин давлениетын аччатабыт, ону таһынан куурдабыт, ититэбит, куурдабыт, тугун конденсатын иһин барытын арааран, продувкалаан иҥнээн баран биирдэ биирдэ дэриэбинэ биэрэбит. Ол аата биһиэм дэриэбинэ таххарыгар уже газ сылыйан, иҥнээн, итийэн, хуманан бу таххан барда. Ол ону бу туо схема бу бэйэтэ барытын көрдөрөн турар. Мантан олорон эрэн биһи даже бу таһдьааҥҥы температураны иһин барытын көрө олоруохпун сөп. Бу туохпут иһин. Уонна отоплениебыт иһин киэн эмиэ температурата барыта көстөн турар бу. Туохпут кини объектарбыт киэннэр. Ол иһин мантан барытын контроллаан Тула барса кнопка эрэ Оттон хин биир антах механическай бар биһи регуляторбыт ырды 500 тоҕустаах туох автоматическай буолбатах билин туох механическайынан турар. Көрө олоробут, ону бу ороскуоппут ити счетчик турар, холуба биһирекке барар. Ону манна баттаатахпытына болу бу суточный туохпут иин барыта тахан кэлэр. Ороскуоппут рабочий объем температурата барыта көстө турар. Оннук. Ону була холобура туох параметра хамсаата даҕаны холобура биһи баран ол оннук туохтаабытын бэйэбит илиибитинэн механическай регулировкалаан иин биэриэхпит в данное время. Бу манна туора дьон киирэрэ кыккыраччы бобуллар диэн сурук турар. Оттон бүгүн биһиэхэ анаан-минээн үлэһиттэр уонна халайааччылар көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эрэ анаан көрдөрөөрү билигин биһигини киллэрэн эрэллэр. Онон киирэн көрүөҕүҥ. Заказываннаһы бэрэбиэркэлиибит. Төһө газ туоҕун бэрэбиэркэлиибит бу специальный прибордаахпыт. Бу прибор буоллаҕына биһиэхэ билигин нуль диэн көрдөрө турар. Ол аата буолла манна газ суох киириэххэ таһырдьыахха Саамай тэбэр сүрэҕи булар. Сотовай телефона игинэ туга да суох киириэхтээхпит. Бу буоллаҕына хаама оттон туох үлэлии сирбит бу сылдьар. Бу буоллаҕын гааһа ититэр туох тэриллэ тураллар. Ол буоллаҕына гааһы ыраастыыр тураллар. Онтон манан бу эргийэн кэлэн дьэ ол туохтар регулятордар кэлэллэр. Итилэр буоллаҕына давлениетын кыччатаннар дэриэбинэ барар. Интэн дальше. Давлениетын кыччатар чо бу кэлэн турар да? Онно кэпсээр хас була Ото били манна 37 киилэ кэлэн турар. Бу мантан билигин бу самый первая нитка үлэлии турар. 5 6 5 5-ке бу буоллаҕына үөһэҥи резервнэй диэн 5-2 настройкаланан турар. Бу аллараа туох аккаастаата даҕаны Бу сразу автоматически үлэлиир. Ону ола биһи бардын сылдьаннарын нэдиэлэ аайы өтүн бириэмэтигэр бириэмэтигэр көрө сылдьан контроллуу сылдьабыт, бирибиэккэлиибит, сөп-сөп үлэлииллэр ду үлэлээбэттэр ду диэн тема холобура алларааҥҥыбыт үлэлии турар була иһин биир араараммыт бу үөһээҥҥибитин үлэлэтэн көрүөхтээхпит хайаатар даҕаны. Биһи эбээһинэспит оттон оннук. Ол иһин була бу хайаатар да хаамай үлэлиир төрүт бу турар буоллаа дибатта. Ото кини төһө маннык түргэнник алдьанарый, элбэхтэ алдьанарый? Онтон Түргэнник төһө элбэхтэрий? Сыл алдьанара кэллэҕиттэн алдьанааччы. Сукканы быһа ыйын оноор иккилии сукка тиийэ алдьанан олорбуппут, ону биир регуляторга олороллоро туохтуур булаппыт ыраахтаан Даже случай буолан турааччы иккиэн тэбис-тэҥҥэ аккаастаан кэбиспит случайдары баар буолан турар. Оччо ол оннук балай биһи илиибитинэн регулировкалыы регулировкалыыбыт. Одной линия кэһэбит оччоҕуна уонна антах аннаратах аннараа здание баар ол онно давлениены тэннээн устурбаалга турар курдук ууруллан эрийэн онно бэйэтин давлениены биэс алтаны көрөн тураҕын. Ол хаһан биригээдэ кэлэн бу матыаппытын көмөлөһөн оҥоруохта. Эбэтэр былаҕаны биир оператор ремоннаан хайатын эрэ оҥорон ыытыар дылы. Ол оннук случайга. Биһиэн бу случай буола сылдьыбыта. Ол онно буоллаҕына биир киһи ол онно байпааска турар, биир киһи кэлэн маны ремоннаан үлэлэтэн биири ыытыар дылы. Оччотугар булаана ханнык да түгэҥҥэ холобура нэһилиэнньэ гааһа быстыбат. Олох быстыа суохтаах. Оттон эһи анаҕытыгар промышленноска маннык саха киһитэ үлэлиирэ хайдаҕый? Төһө биһиги ылсан үлэлиир эбиппитий? Оттон туох атыннаах буолаппытый биһи хим бир дьон дьон курдук дьон буолла. Бэйэлэрэ таккыахтарын сөп буолла. Промышленнайга саха иһибит сиригэр олорор дьоннор эдэр ыччаттар билигин оттон хин интернет үйэтэ кэлэн барыта үөрэнэн хайаан тардыһан үөһэ таххан иһиэхтээхтэр буолла дии. Киһи үлэлиэн сөп. Үлэлиэн сөп ол. Онон эдэр ыччаттар бары маннык үлэлэргэ инники хааман иһин, олох ханылыбан, үлэ диэн үлэ хин биир чэпчэки. Киһи сатаабатаа диэн суох буолла да киһи билбэтэ. Холобура бу дьоннор оҥорбут тэриллэрэ буолла. Омук да кини ом буоллун, туох да кини буоллун, хин бир дьон оҥорбут тэриллэ буолла. Оны киһи хайаатар даҕаны бэйэтин биир быһаарыахтаах уонна хатыахтаах буолар. Мин не дьаһаным бэйэм холобура санаабынан. Ыччат төһө талаһар ыытты? Эһигики. Отон Угрыскаттан Угрыска бааллар манна үс уол баар, оттон үлэлииллэр үчүгэйдик. Уонна эдэр ыччаттар ыйытар дьоннор бааллар. Хайдах иһи маннык үлэҕэ киирбиккитий диэн. Оттон Анал үөрэҕи ааһабыт диэбиккит Туох? Анал үөрэҕи. Ото мин Омскайга баран үөрэнэн кэлбитим бу хаҕана 2002 сыллаахха. Онно газоператор кини. Специальный үөрэҕинэн кэлбитэ. Онтон мин була Кыһыл Сыыр киэнин бүтэрбитим маннааҥы манна. Онтон ылата үлэлиһилим тоҕун туох 99 сыллаахтан ата. Кырдьык бүгүн эһиги баар буолаҥҥыт бу иһиттэн көрдүбүт. Маннык оттон түгэн биһиэхэ арааһа аҕыйахта буолара буолуо. Онон туох баар үлэ тигиниччи бара турар кэмигэр билигин бу гаас магистралтан кэлэн нэһилиэккэ тахсар сирин көрөммүт эһиэхэ анаан кэлэр сырдык көрдөрдүбүт. Республика нэһилиэнньэтэ 2020 сыл саҥатын сыыппараларыгар көрдөххө, 34% гааһынан хааччыллар эбит. Сила Сибири курдук улахан бырайыак үлэлээн күөх төлөнүнэн ититинэр нэһилиэнньэ ахсаанын 4 бырыһыаҥҥа диэри тиэрдэр сорук 2025 сылга диэри турар. Онуоха саҥардыллар кэмиттэн кэмигэр өрөмүөнү ыытар, кичэллээхтик көрөр-истэр үлэ бардаҕына, бырыһыан өссө улаатар чинчилээх. Да, что по этому поводу могу сказать? Если сказать в общем, то целью любого газотранспортного предприятия, коим и является Сахатранснефтегаз, и целью, задачей основной и показателем деятельности предприятия является надежное бесперебойное газоснабжение всех потребителей, начиная с крупных промышленных потребителей, да, крупных населенных пунктов, предприятий жилищно-коммунального хозяйства, вот, и заканчивая, значит, мелкими потребителями, частным сектором. Так вот, надежность, она достигается за счет грамотной безаварийной эксплуатации вот этого сложного газового хозяйства. Само по себе, значит, магистральный газопровод, газопроводы, отводы, технологические объекты газоснабжения, инфраструктурные объекты газопроводной транспортной системы. Все это вкупе это является собой сложное инженерное сооружение, которое ежеминутно, ежечасно требует непрерывного контроля, мониторинга, если нужно, оперативного вмешательства, управления дистанционного. Вот. Поэтому одним из основных направлений, значит, деятельности нашего структурного подразделения является автоматизация, телемеханизация как раз технологического процесса транспорта газа как одно из методов, одно из способов достижения вот этой вот безаварийной эксплуатации. Что нам дает вот автоматизация, телемеханизация? Прежде всего, это возможность непрерывного контроля круглосуточного за основными технологическими параметрами, как самого газопровода, так и объектов газоснабжения. Вот. Что мы относим? Это прежде всего давление, конечно, температура газа, перепады давления, значит, расход газа. Значит, также есть какие-то параметры по загазованности технологических помещений, по наличию сети энергоснабжения и так далее, и так далее. Значит, вот за всеми этими параметрами нужно в режиме онлайн наблюдать. Вот. Понятно, что еще там, может быть, 5-10 лет назад, 15 лет назад мы только могли мечтать об этом, думать об этом, да, строить какие-то планы, как реализовать. Вот. Но сейчас мы уже, благодаря тому, что данному направлению уделяется очень большое внимание у нас в компании и в структурном подразделении в нашем в частности, значит, мы уже достигли значительных, я считаю, результатов в этом направлении. И стоим, значит, скажем так, на пороге и, может быть, на первом этапе создания автоматической системы диспетчерского управления. Диспетчерского управления технологическим процессом. Диспетчерское управление, оно было всегда. С момента образования любой газотранспортной компании появляется диспетчерская служба, функции которой входит как раз управление процессом транспорта газа, доведение его до потребителя. Просто уровни диспетчеризации, они были несколько иные. Вот. В распоряжении диспетчера, если, допустим, брать 60-е годы, 70-е годы, был телефон. Вот. Да. Потом у диспетчера появилась рация, с помощью которой он общался с персоналом, работающим в данный момент на трассе газопровода. И до сих пор рация используется? Конечно, безусловно. Это обеспечение вот непрерывной связи в любой точке газопровода. Это одна из наших задач, которую мы пытаемся, значит, реализовывать. И выезд на трассу без наличия средств связи у нас вообще категорически запрещен. Для того, чтобы реализовать вот это все, да, значит, нужны каналы связи. То есть каналы связи – это основа, это фундамент. Без построения собственных каналов связи, значит, невозможно реализовать никакие схемы автоматизации, телемеханизации и так далее, цифровизации производства. Поэтому исторически так сложилось, что первое, чем занимались на газопроводе после строительства непосредственно самого газопровода, вот, это строительство линий связи, технологической связи. Для обеспечения связи, значит, строительных бригад, ремонтных бригад, аварийных бригад, любых, значит, любого персонала, работающего, значит, на объектах на трассе газопровода, между собой, во-первых, естественно, да, и, естественно, с руководством служб, подразделений, компаний, в конце концов, ну и с оперативным персоналом, диспетчерским персоналом. Поэтому строительство линий связи это было одно из приоритетных направлений всегда. Вот. Это реализовывалось различными способами. В данном случае, что касается газопроводов, которые эксплуатирует Сахатранснефтегаз, это радиорелейные линии связи. Да? Вот. Это строительство отдельных радиорелейных станций, будь то конечные, узловые, промежуточные, которые работают в том или ином частотном диапазоне, разрешенном и оформленном соответствующим образом. Вот. Формируют магистральный транспортный поток вот, от месторождения, в данном случае имеется в виду Средневилюйское месторождение у нас, до города Якутска. Вот. Это первая задача. И вторая задача э, использовать этот транспортный поток для сбора информации со всех периферийных точек. То есть возникает проблема значит, построения канала связи, так называемой последней мили. Вот. То есть радиорелейные станции, они расположены все вдоль газопровода, вот. А, допустим, газораспределительные станции, они расположены в населенных пунктах. Вот. Между населенным пунктом, между газораспределительной станцией и той же ближайшей радиорелейной станцией может быть 10, 20, 30 километров, в конце концов. И этот участок тоже нужно покрыть. Данные с газораспределительной станции нужно передать в диспетчерский пункт. Это можно сделать только посредством как раз вот радиорелейной линии связи вот, и реализации проекта «Последней мили». Вот. А в других регионах ваши коллеги, как они работают? Вот такая, Значит, я могу есть? вам сказать, да, конечно, конечно. В принципе, построение радиорелейных линий связи вдоль газопроводов, оно было всегда. В последнее время все чаще и довольно успешно вот эти магистральные транспортные каналы радиорелейной связи, их заменяют на оптоволоконные. Вот. Оптоволоконные, почему? Потому что возможности оптоволокна, они по сути безграничны. И, скажем так, имеют очень мало ограничений. Это касается и скорости передачи информации, это касается и количества объемов передаваемой информации. Это может быть уже и видео в HD-качестве, вот, потоковое. Я уж не говорю про передачу данных, про голосовую информацию, да, про организацию видеоконференций и так далее. Вот. Поэтому сейчас в трансгазах у нас в стране, да и везде, наверное, очень активно и успешно используются как раз оптоволоконные линии связи в качестве среды передачи информации, в качестве магистральных каналов. Вот. Мы стремимся к снижению собственных эксплуатационных затрат для того, чтобы как можно больше, скажем так, сдерживать эти тарифы, вот, чтобы они не скакали у нас, не повышались ежегодно там, и так далее. Бу биһиги тыйыс тымныылаах кыһыннаах Саха сирин олохтоохторо биллэн турар ититии кыһалҕата биһиэхэ биир бастакынан турар. Онуоха күөх төлөнү уматан, ититэн, сылыттан олорор дьон газ ситимэ хайдах быһалаахтык үлэлиири, төһө элбэх киһи үлэлиирин бу курдук ис иһиттэн эһиэхэ сэгэтэн эһиэхэ көрдөрдүбүт. Онон күндү көрөөччүлэрбит оттон газ үлэтин туһунан биһиги бүгүн кырдык да буоллар билистибит. Оттон газтаах күөх төлөнүнэн ититинэн олорор нэһилиэк сайдыы суолун күнэтэ тобула турар.